nangkhangkani ani je tongmani ani hamuya gari fan tongkhana je kono mani tongmani ang khali fan renai tiprasa joding tongkhangkai chini bukok sonjanani mo video nang live khaitong subari ni norong ang scanner khegra kang aboni loge loge chini bukok sonjanani kongno ti sajak miya do wanji kokbai sajak miya ni video aboni karon ka mo haino sengbai jeng se kamgi pilai malaya khodo chin tiprasa rok jata sonjanani gothona kebo monusrini kobama borok pilai saima bo saima lekha Facebook kholokai no mano Instagram kholokai no mano YouTube kholokai mano je kono media channel bo sarok laikha gai piu pirja laiman bising to jong saimano monusrin nokbo jaga bo bo thaini bo boyosni ang kono saimia tutelang Facebook ti noka social media ni bising no saimani nang chubana mosongi chuba khado gangga jaga ang chaya tomo khlaika butang ni saimalia haipan norok gabang ma kok kasari kamia ni beparte amonte ani bokha kisa donong hayeng thanga ang musongi chuba ma sel jaga ang keboni thani sanai chuba ma buya do gang koka sajak kabama ang lo kisa pori khanaro no sob comment khaika jara o horo o noita tawbadi tonga so horo norok kereng tongai jotono hambai ani mo live video nai tongo bagai ang kebono chaya sana thangya ang nije chaya bu khanai meya hebang musongo jotono chubanani ang naya wansa kebo tibrasa nai jara comment khainai tibrasa wansa obo nai kabang mano comment khai hoka ang sana mo tongai mono chin tibrasa rok tomasuk kok tek na khai asuk tong thok jak sengbai jeng asuk da kalai manjak laika asuk ang mane songi nai meya do ang nya sonjana no chin bukok sonjana na araya jarika do monosira na 5000 jarika aron bisingo kobang ma sitai tongo chini surungthai tongo ani mote ota kobini bo songna ang rika kabang chin bo songna kom na rigra kha ano nai surungai to wansa toksa ni follower tongo bla na borok bo ayang to kheda diversion oi sonjana na bepatei borok boda kisasu subano hone ang video khair jakami abane chai phanumana non sokma kheba norong tongi na di ani tomo chaya tongkhana miya ang khorong ni mungino video khaijak ekmatro amount to simisi 19 bising kisa kebono ang 5000 rekha ang kete khorchona 2000 rekha aron bising bo ang last dorabo porjonto sajak chini bukok sonjana na ang tini dorate 2000 rigra kha phaini salang tai bachai tongnai buskang sarate bachai tongnai video khaiman bising tei ebani personally babe ang subanai chai tongnai ni video khaima botong bo borok busudara video nai kha pheba saimia he comment rogono kha kabangma asubaman bising tei ane hotel lokse boycott khainan po mai me hangar hotel wansani birot wansano chubao chin borono chubaya bo wansani si ngate kabangma hamia comment khaika kenaro botong ina di ang kono wansa tiprasani arong comment ko gya noro busubala di mangkhangkai ang chuba kha ani bokhatei noro busuba de nong bokhatei ha norok samno busu suban musung nong beparsi na meta nong personal na aja gatong le cocktail laina tong tabuk ang tesa hen hayo chini bukuk sonjana ni tin ang video khaisane mo live video ang norong no kok ri tong tabuk ani title bo nobina ma khana norok bukuk sonjana ni bagai je nangsak bini tirinman bagai rang ang subanai kok ri khang naigana norong ni busuk mane tiprasani thui tong nong ni sago naigana norto tiprasani chiriklayo nor tiprasani busuk thui tong mo video tin ang saiman chanai miani video nokja kha kobi bo song borok rok ang kaisa video khaiman tei borok kobang ma share khailaika tabuk miang horni barta haiba dio video sarmane tabuk prai 9ta bajiyo 24 ঘন্টা kayako 24 ঘন্টা kayako saipano borong borok tomo khaikanai di kobangma kok khai share khai boino pir laika tomo tiprasa hinde tomo wansa hinde jotoni pejono sogoi kanai jongo nge pir laimani besingtei norok wan sogina di pirja kha nuk kha mane se boicho banai chobaya just khainani blana chin borokai tomo khaika o comment to simi balai tok lai balai pholai kokmang salai laika ate kai to develop ungmaya blana kemono mo video ang live video saitong norok no chin tiprasa jara anomia comment khaina rok juri nong thago tiprasa thui tong hongkai norok nang kaisa challenge ru mo live video ni bisingte tabuk ang 9ta baji tong horni tabuk live video horni 9ta baji tongo
48 ঘন্টা টাইম লেখা নরং বড় তো 24 ঘন্টা কাই আছে কাং 10 ঘন্টা সরি মিয়া আং কাই আং 12টা হরিও তাও 9টা 24 ঘন্টা কাই আছে কাং প্রায় না 1000 মতো শেয়ার কাই ফোনকা বড় শেয়ার মানে পির লাইখা বড় পিরি ফোনকা পির জাখা কবাংমা বড় নাইখা 1000 জন যদি শেয়ার খাই গাঙ্গে কবাংমা হাজার হাজার লাখ লাখ বড় নাইখা না ভিডিও ন আর বেশি দিক কবাংমা পির জাখা সাবো সাইমান কাজেন মনুসিরি অমাহে ব্যাপার হয় কেতাও চেনি বুবক সঞ্জানানি তে আং তা পির না নাই দङो মলাই ভিডিও বিসিংতে 48 ঘন্টা টাইম লেখা নরং যে শেয়ার খাইমান যাক শেয়ার খাইতে নাই গান আং প্রতি শেয়ার 10 টাকা খাই আং রিনাই কগরিখা आंबो सुक आंनि जे साकसासिंबो साइमिया हायफानानै बोखा बिराद खोला मेलानि बरक आं रिनाय नंनि सुबा यावा आलादा बेपार आलादा कक फियाबा शेयार सिमि खायफोरनि नरक 48 घन्टानि बिसिङो जुदि 1000 जना फनो शेयार खाइजा खांखाय 2000 जना फनो शेयार खाइजा खांखाय प्रति शेयार आं 10 टाका खाइरिनाय आबा आं बरन तुरि फाइ नरि फायाबो नरक नायना ता थांदे आंबो सुक याबा आं निजेबो साइमिया हायफान आं मन नरं सानमो संगो पिर देनर पिर खांखाय साइमाने ब्लेना दाउ सनजनानै नग बजागांनि टंखा नंबो साइमिया आंबो साइमिया भिडिअनि बिसिंथैसो जों नगै साइमानो जेन बकाइसा शरीर असुस्थ दङ कैंसर रोग आक्रांत ना अब कयजना